Khai. Buatc mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau, naaiv yie buatc ninh mbuo mv deix se Janx-Miuc ninh mbuo zuangx zengv mv deix heuc zoux đương quy naaiv. Zinh ndaangc buo hnyangx yie zungv ziux dongh mv diuh đương quy bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc nyei aqv. Mv baac se wuov maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo jangx bieqc siang daaih mangc, ninh mbuo mv gaengh buatc ziex, mv gaengh hiuv duqv nor se ih hnoi naaiv yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv oc. Liuz aqv, gorngv taux mbuo zinh ndaangc wuov deix muoz-doic meih mbuo mangc liuz nor, meih mbuo aengx oix mangc nyei nor se aengx yietc zungv liemh nzoih mbuo aengx mangc norm video yie ziux dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh ndie naaiv se hnangv yie mbuo norm deic-bung, Cin Horh deic-bung nor se mienh zuangx camv. Zinh ndaangc nor se wuov Janx-Baeqc Miuc ninh mbuo haih zuangx hnangv orqc. Mbuo Iu-Mienh nor se zuangx duqv zoqc hnangv. Mv gunv se ninh nongc zoux ndie ba'laqc camv daaih, nongc zieqv daaih nor se wuov ih zanc mv deix i jiex hnyangx naaiv nor mbuo Iu-Mienh zungv haih zuangx aqv. Haih zuangx aqv se ninh mbuo zuangx mv camv hnangv wuov Baeqc Miuc hnangv. Naaiv ih hnoi yie yiem zengv ndau wuov Baeqc Miuc nyei laangz nor, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mbuo mangc kaaix se dongh mv diuh se ninh se fungc deix nor. Naaiv se ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuangx daaih zungv maiv gaengh nangc lauh. Nor wuov biauv-ziouv maiv yiem naaiv nor yie gamh nziex yie mv baeng orqc. Gorngv taux biauv-ziouv yiem naaiv nor yie baeng yietc diuh daaih bun meih mbuo mangc. Nor meih mbuo hiuv duqv ninh se caqv caax nyei hnangv mbuo heuc zoux wuov diuh nhân sâm orqc. Mbuo heuc wuov diuh nhân sâm wuov. Se dangh yie ziux ninh nyei normh daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mbuo mangc oc. Naaiv, mv diuh se ninh se hnangv nor deix naaiv. Zinh ndaangc yie ziux liuz aqv, gorngv se wuov zungv maaih deix mienh muoz ninh mbuo mv gaengh duqv buatc. Naaiv se yietc nzong hnangv nor deix. Mv deix se heuc zoux đương quy oc. Mbuo Iu-Mienh nziex horc maiv maaih mv diuh nyei mbuox bei. Se yie gan zengv ndau wuov Janx-Zei ninh gorngv dongh diuh naaiv se ninh se yietc diuh ninh zoux duqv ndie orqc. Ninh zoux duqv ndie henv nyei. Gan zengv ndau wuov ganh nziaaux mienh muoz zuangx se ndau wuov naaiv yietc zungh leih yietc zungh se ninh maaih 30 buon. Yietc zungh leih yietc zungh maaih 30 buon nyungc naaiv yie buatc ninh mbuo zuangx zungv nzueic nyei hnangv nor deix ninh mbuo zuangx maqc nyei mv baac se zungv nzueic cuotv daaih nzueic nyei naaiv. Zungv ziex jangx zuangx daaih hnangv mangc daaih. Dongh mv diuh se ndau wuov yietc diuh ndie la'sic henv doix taux ndau wuov mbuo mienh gorngv mbuo mienh sieqv mienh oc. Mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh se mbuo camv buonc mbuo nongc dongh diuh đương quy naaiv. Nongc zoux haaix nyungc ndie hnangv da'yietv wuov mbuo mienh sieqv mienh mbuo gorngv sic yienc maiv yuonh oc. Mbuo nyei, mbuo haiz mbuo nyei sin piex lorh haaix nor se mbuo dorh mv diuh daaih. Mbuo nongc mv diuh đương quy naaiv mbuo nongc ninh nyei nzungh oc. Nongc ninh wuov nor nduaih wuov. Ninh nor nduaih ninh cuotv wuov nzungh daaih hnoi deix hnyaav hnyaav nyei wuov. Zinh ndaangc yie zungv maaih video yie ziux daaih bun mbuo mangc wuov. Haaix dauh mienh muoz-doic mbuo bieqc siang deix mbuo maiv gaengh buatc ziex nor, ih hnoi naaiv yie maiv, mbuo aengx nongc kaav hnyouv ndaauv deix mbuo wuov zimc daaux nzuonx yie wuov buoqv video wuov mbuo mangc oc. Mangc liuz nor mbuo hiuv duqv aqv. Se ndau wuov haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo nyei sin yienc maiv yuonh, mbuo sin haiz piex piex nyei nor se mbuo dorh mv diuh daaih nongc ninh nyei nzungh, mbuo zoux nqaai daaih nongc 12 nqaam dongh mv diuh đương quy caux 8 nqaam wuov diuh heuc zoux bạch thược. Yie zungv tov leiz meih mbuo mienh muoz-doic maaih deix baav, mv zeiz deix baav maaih camv diuh ndie yie zungv lorz maiv buatc ndau wuov mbuo Iu-Mienh waac se ninh se heuc haaix nyungc orqc. Mv gunv nor yie gorngv hnangv nor deix daaih mbuo liemh nzoih muoz-doic meih mbuo ndau wuov faaux guaic internet mingh meih mbuo lorz dongh deix ndie mangc gaax ninh se bạch thược naaic se ninh se dongh haaix diuh oc. Liuz daaih meih mbuo yietc zungv mbuo dorh daaih zorpc zengv, zorpc zengv mbuo dorh daaih zoux ndie. 12 nqaam dongh diuh đương quy caux 8 nqaam wuov diuh bạch thược, caux 12 nqaam wuov diuh thuộc địa, caux 9 nqaam xuyên khung, caux aengx 600 ml wuom. Mbuo buov taux haaix zanc ninh aengx zaengc taux ndau wuov 200 ml nor mbuo dorh daaih zoux i nzunc hopv yiem wuov yietc hnoi wuov. Naaiv se mbuo, naaiv se tengx duqv meih mbuo ndau wuov mbuo nyei sin yienc maiv yuonh. Meih mbuo gunv hnangv deix hopv liuz 5 hnoi taux 7 hnoi, dongh diuh đương quy naaiv, ninh se za'gengh yietc diuh ninh la'sic henv orqc. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov da'nyeic nyei, Hnangv mienh gorngv mbuo mienh sieqv mienh, mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo haiz mbuo maaih camv, mbuo haiz maaih camv nyungc gong-gauv hnangv mbuo butv baengc camv nyei nor, meih mbuo yaac dorh diuh daaih, dorh diuh daaih nongc. Meih mbuo guei dorh 16 nqaam đương quy, 12 nqaam thục địa, 9 nqaam xuyên khung, 8 nqaam bạch thược, caux 3 nqaam wuov sung mbuo zoux nqaai daaih, caux 8 nqaam wuov norm dapv-zieqv, caux zengv wuov 8 nqaam ngiu dutv, caux 12 nqaam ích mẫu. Ích mẫu yie gorngv bun hnoi yie zungv maaih norm video yie ziux wuov, wuov diuh ninh hnangv lungh waaic nor, mv baac se ninh nyei ndau wuov ndau mbu'ndongx normh caax wuov norm dorngx ninh cuotv zengv biangh siqv siqv wuov, dongh diuh se heuc zoux ích mẫu diuh. Mbuo yietc zungv mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo buov daaih hopv, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, lungh ndorm taux lungh hmuangx. Diuh đương quy naaiv, dongh deix se yietc zungv ninh tengx ndau wuov mbuo mienh gorngv hnangv mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo haiz sin haaix zanc zungv ninh zungv maaih zengv zeqc naanc nyei nor wuov, mbuo se hnangv deix zoux. Liuz aqv, aengx da'faam nyei, mbuo mienh sieqv mienh, mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng maaih zengv gu'nguaaz, mbuo haiz ga'sie ninh la'sic mun wuov nor se mbuo zungv nongc dongh diuh oc. Nongc diuh đương quy. Mv se ndau wuov mbuo mienh muoz zuqc faix fim se gorngv taux haaix dauh mbuo zingh dorng maaih guaax hitv, mbuo maiv haiz fungc nor ga'sie maiv mun nor se mbuo se faix fim, mbuo maiv duqv nongc dongh diuh. Maiv duqv nongc diuh weic zuqc naaiv ninh haih ndau wuov a'kangv ndau wuov zoux hoic zuqc mbuo oc, hoic zuqc mbuo nyei gu'nguaaz. Se ndau wuov gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo haiz zingh dorng maaih zengv gu'nguaaz yiem sin guonv se mbuo ga'sie ninh la'sic mun nor mbuo zungv dorh diuh daaih mbuo nongc. Dorh diuh mbuo zorpc haaix diuh nor se duqv hnangv gorngv taux hnangv nor deix nor se mbuo se nongc 120 nqaam dongh diuh đương quy, caux 600 nqaam wuov diuh thược dược, caux 160 nqaam phục linh, 160 nqaam bạch truật, caux 300 nqaam diuh zạch tả, caux 120 nqaam dongh wuov diuh xuyên khung. Mv deix yietc zungv mbuo dorh daaih zoux daaih se dorh daaih hopv, yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Aengx gorngv taux yaauc jiex nor se ndau wuov mbuo aengx zorpc zengv ndau wuov i piaux ganh diuv nor. Zorpc i piaux ganh diuv mbuo dorh daaih hopv nor se tengx duqv mbuo hnangv nor deix. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mienh gorngv hnangv ndau wuov mbuo yungz liuz gu'nguaaz nziaamv ninh maiv haih dingh oc. Yungz liuz gu'nguaaz mbuo nziaamv maiv haih dingh nor se mbuo se dorh mv diuh đương quy naaiv mbuo nongc nyei nzungh zoux nqaai daaih wuov nongc 80 nqaam, caux zengv 40 nqaam wuov diuh xuyên khung. Mbuo i nyungc mbuo zoux, mbuo zorpc daaih se dorh daaih zorpc zengv yietc lienh diuv, mbuo dorh daaih buov. Mbuo buov bun ninh mbueix daaih taux haaix zanc ninh aengx zengc daaih wuov bienh yietv nor se mbuo dorh daaih hopv. Yietc hnoi mbuo aengx hopv i nzunc. Mbuo hopv liuz cingx daaih mbuo nyanc hnaangx. Naaiv se hnangv nor deix oc. Diuh đương quy naaiv ninh se wuov zoux duqv la'sic camv nyungc ndie nor. Ih hnoi naaiv yie daaih taux naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc. Mv deix naaiv zungv ninh mbuo zungv gaengh siou duqv. Taux haaix zanc nor ninh nduaih lomh duqv mbuo nyei hnangv nor deix buoz-juonh aengx hlo deix nor ninh mbuo cingx daaih siou. Ninh mbuo siou nor dorh mingh wuov heh horngh, heh wuov yie zungv ziux camv bun mbuo muoz-doic mbuo mangc wuov. Ih hnoi yie daaih cingx yie mingh ziux daaih bun mbuo muoz-doic aengx duqv mangc duqv hiuv duqv deix. Ih hnoi naaiv yie taux naaiv yie ziux diqv dien. Naaiv mbuo mangc buatc naaiv zungv ninh zungv la'sic nzueic orqc. Liuz aqv, cuotv liuz hnangv nor deix se ninh se aengx tengx mbuo zorc duqv camv nyungc nyei. Hnangv ndau wuov mienh hnangv dauh, ndau wuov mbuo nyei, mbuo butv jorngv, mbuo butv jorngv ndaaih haaix lauh guonv ninh zungv maiv haih longx. Nor mbuo dorh diuh daaih, dorh diuh 12 nqaam đương quy caux 10 nqaam ngiu dutv, aengx caux zengv ndau wuov buo kuaaiv sung. Buo kuaaiv sung, aengx zorpc zengv wuom. Da'faanh se mbuo haaix dauh mbuo hopv duqv wuom mbu'ziex nor se mbuo zorpc zengv, zorpc duqv i yienv yaac duqv, buo yienv yaac duqv, mbuo buov daaih se mbuo hopv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, lungh ndorm hopv yietc nzunc. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov haaix zanc mbuo bueix nqormh hitv nor mbuo aengx hopv yietc nzunc dongh diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz mbuo, mienh gox mienh oc, mbuo bueix nqormh mv duqv, dongh diuh đương quy naaiv. Mbuo mienh muoz Bueix gormx mv duqv nor mbuo zorqv 12 nqaam dongh diuh đương quy daaih se mbuo dorh daaih buov daaih hopv oc. Mienh gox mienh se a'kangv mbuo lungh muonz zanc ndaamv muonz mbuo aengx haih nyie, mbuo bueix mv nqormh yietc yiem, mbuo bueix hitv taux ndorm mbuo bueix mv haih nqormh se mbuo se zorqv naaiv daaih 12 nqaam deix đương quy daaih mbuo daaih buov daaih hopv. Buov hopv nor se mbuo meih mbuo nongc liuz yietc hlaax nyieqc se bun meih mbuo nqormh la'sic kuv dongh diuh naaiv. Cuotv liuz nor ninh se aengx tengx duqv mbuo zoux duqv la'sic camv nyei. Ninh yaac aengx yietc diuh ndie aengx mbiev nziaamv oc. Haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux haaix nor mbuo meih mbuo dorh mv diuh daaih meih mbuo nongc, yaac tengx meih mbuo mbiev duqv nziaamv la'sic camv, la'sic yaauc dongh diuh naaiv. Liuz aqv, aengx caux zengv mv diuh se ninh aengx nduov dorh daaih tengx ninh aengx dorh daaih ziemx duqv benx diuv oc. Mv diuh naaiv ninh ziemx diuv la'sic yaauc dongh diuh naaiv. Ziemx diuv nor se ndau wuov hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv aiv oc. Mbuo nyei nziaamv aiv nor se ndau wuov mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih se mbuo hopv, hopv nor se ninh se tengx duqv mbuo la'sic yaauc oc. Naaiv se gorngv haaix dauh nziaamv aiv, gorngv taux nziaamv hlang nor se mbuo nongc mv diuh nor mbuo aengx oix zuqc aengx faix fim diqv dien. Mv diuh se diuh se ninh tengx mbuo ndau wuov nziaamv aiv nyei ndie. Mv diuh naaiv oc. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mv diuh se mbuo mienh muoz-doic gorngv taux meih mbuo nongc nor se meih mbuo aengx oix zuqc faix fim. Hnangv ndau wuov mienh muoz maaih deix zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx wuov nor ziangh hoc nor meih mbuo maiv bun nongc, meih mbuo maiv duqv nongc dongh diuh đương quy. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mienh muoz ndau wuov zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin nor wuov se meih mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Diuh đương quy naaiv se ninh se yietc diuh ninh nongc camv nor ninh yaac aengx maiv maaih leiz. Mbuo nongc horpc, nongc horpc nyei sou mouc hnangv. Hnangv a'ciangv zinh ndaangc yie gorngv nor bun meih mbuo hiuv duqv wuov, haaix nyungc baengc mbuo nongc mbu'ziex mbu'ziex nqaam aengx zorpc zeiv haaix nyungc haaix nyungc nor wuov yie gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv liemh nzoih. Yietc zungv duqv muangx liuz duqv haiz liuz nor se meih mbuo duqv hiuv duqv dongh mv diuh aqv. Aengx caux zengv aengx yie oix jiex se meih mbuo faix fim nongc. Da'yietv mbuo mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin, gorngv taux mbuo mv haiz fungc nor pin-ciangh nyei nor mbuo maiv duqv nongc dongh mv diuh đương quy. Aengx da'nyeic nyei mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx nor se mbuo maiv nongc dongh mv diuh. Weic zuqc mv diuh naaiv se gu'nguaaz faix nor mbuo yaac mv oix nongc orqc dongh diuh. Aengx henv jiex se ndau wuov tengx ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh, zorc mienh sieqv mienh nyei baengc aqv. Liuz aengx caux zengv yietc diuh ninh mbiev nziaamv, caux zengv haaix dauh nyei nziaamv aiv nor mbuo yaac nongc dongh diuh aqv. Yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv, mbuo duqv mangc, duqv muangx haiz mv diuh, muangx haiz yie gorngv liuz mv diuh ndie nor se hoz daaih meih mbuo mingh taux haaix norm dorngx meih mbuo buatc, meih mbuo buatc nor se meih mbuo ndau wuov oix zuqc lorz dongh mv diuh ndie nzuonx daaih se liouh zengv hoz daaih fungc gorngv zungv mbuo zungv aengx qiemx zuqc orqc. Mbuo qiemx maiv zuqc guonv aengx mienh muoz qiemx zuqc nyei nor mbuo aengx ndau wuov tengx duqv mienh muoz haic nyei. Mv diuh naaiv yietc diuh ndie heuc dongh se ninh zungv yietc diuh ndie ndaanh jaaix nyei oc. Hnangv yietc zungh, hnangv naaiv ndau wuov yietc zungh se ninh mbuo maaic gan wuov yietc jaan jaan orqc. Maaih deix yietc zungh ninh duqv feix hmz lungz nor hlaaix. Maaih deix aav lamh maaih yietc jaan nor hlaaix ninh zungv maaih nyei. Dongh deix naaiv ninh hlo dingc nor se ninh se maaih deix maaih taux betv lungz juov lungz nor hlaaix. Yietc lungz ninh mbuo maaic, maaih deix maaic 6000, maaih deix maaic 70000 nor hlaaix zungv maaih nyei. Maaih deix maaic hlang deix nor hlaaix ninh yaac maaih nyei. Dongh diuh naaiv zatv ndie naaiv se hnangv gorngv 1 kilogram nor se ninh zungv maaih taux zanc jiex da'yietv se ninh se wuov 2 ndorn, 2 ndorn Meigaa nyaanh oc. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo youc hiuv duqv. Luoqc cietv ziepc cin nor se maaih yiem zengv naaiv deix naaiv. Weic zuqc naaiv ninh maaih jaax-zinh ndau wuov tengx duqv mbuo zorc duqv baengc hlang nor ninh nyei jaax hlang nor zungv ninh zungv yietc diuh pin-ciangh hnangv. Hnangv nor deix hnangv oc. Laengz zingh mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc yie ziux dongh norm video naaiv, meih mbuo zungv guangc zengv kuv ziangh hoc mangc orqc. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei, yie ziux duqv yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv zatv ndau buoz-ndoqv nyeic biei yiem ndau wuov, caux zengv duqv la'kuqv Caqv zunv ndau nor nzangc siqv orqc, ndau maaih norm dorngx heuc zoux subscribe, subscribe wuov, đăng ký wuov nor meih mbuo tengx yie caqv zunv norm nzangc siqv nor hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz duqv mangc aqv oc. Mv deix ih jiex hnoi naaiv yie zungv maaih gong camv daaih nor ziux maiv duqv yuonh, ziux maiv duqv video bun mbuo mienh muoz mangc camv mangc yuonh nor yie zungv tov laengz meih mbuo. Haaix zanc zoux baac gong nor yie daaih aengx ziux yuonh deix, ziux buoqv ndie ndie-miev gong gauv daaih bun mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo yiem haaix norm deic-bung mbuo zungv duqv mangc oc. Hnitv nor laengz zingh camv, bye bye.